Aron Einar, við byrjum bara á byrjunni, stytt í fyrsta leik, hvernig svona staðan og á hópnum? Bara fín, við hérna við andrúmsloftið fínt og menn eru svona afslappaðir en samt meðvitaðir um hvað er að fara að gerast og hérna og ég held að sé bara góð blanda af spenningi og afslappun þannig að ég held að sé bara holt og gott ég hef einhver trú öðru Spennan eitthvað svona að aukast finnið fyrir meiri pressu núna kannski vann þetta í coveru og annað að vera klárir Já, auðvitað, það náttúrulega bara partur að þessu og hérna menn taka vel á því æfingu og svo náttúrulega bara að hafa menn allan daginn í það hérna koma sér í gang fyrir næsta æfingu og þannig verður þetta vonandi út næstu vikur hjá okkur og hérna og svo já byrjar fyrsti leikur náttúrulega 14. Og svo við 3 leikir í næsta leik þannig að þetta þarf alltaf að vera svona þetta þarf að spilast einhvern veginn fullkomlega fyrir okkur og ef menn gefur sig alltaf fram þá hérna hef ég engar áhyggjur af þessu Mætum Portugal í fyrsta leik, hversu mikilvægt að ná góðum úrslitum úr þeim leik? Já, ég auðvitað mikilvægt og bara mikilvægt bara sjálfstætt að gera að byrja vel þetta er gífulega sterkt lið sem við erum að mæta og þeir hafa þessa extra leikmenn sem að þetta extra quality í þessum leikmennum sem að þeir hafa og við þurfum að verjast vel, það er alveg klart mál, við erum ekkert að fara vera með boltan mikið, við þurfum að ná þeirri taktík rétt og hérna það ýmislegt sem að spila inn í og við farið vel yfir þá og hérna og vitum við hverju má búast en þá var það bara spurning hversu vel við náum að halda þeirra bestu leikmönnunir. Og mikið talaði náttúrulega einn leikmann Cristiano Ronaldo en þetta snýst kannski að stoppa hann bara þeir eru náttúrulega með ansi marga góða leikmenn. Já algjörlega, ég meina þeir eru með hérna eins og við talaðum þessa extra quality leikmenn Quaresma, Nani, hann og fleiri og hérna það er ekkert bara spurningum að stoppa hann þó að hann sé einn af betri leikmönnum í heiminum og hérna en þá sér maður náttúrulega bara hvar maður stendur og maður vill náttúrulega alltaf vera á þessu sviði til að spila móti þeirnum bestu og kljásti þá og hérna ég held að þetta verði bara skemmtileg lífsreynsla og meðan við gefum okkur 100% þá held ég engin hérna komi til með að vera ósáttum með okkur Hjálpar það okkur að vera svona litla liðið í þessari keppni? Já, bæði og við hefum gert vel þegar við hefum verið svona þetta litla liðið underdogs og það alveg stundum hendur okkur og stundum ekki, það er alveg komið það hefur líka gerst þannig að hérna en við erum ekkit í rauninni underdogs í hausnum okkur við hérna mætum út og hérna og viljum náttúrulega vinna alla leiki það er náttúrulega alveg klart mál við erum ekkit konir inn í frí sko þó séu smá sól og sundlaugin hérna það er ekki freðalur